Мен ам бо кезек чижек кылдыр таңмаларның ана хевирлерин чуруп каайн. Бо чижээлээрге, бо мындыг таңма бар-дыр. Кас демдек. Кас демдек дыка тарамык ажыглаттынып турган. Чүге бо демдек эң-не кол Оюннар кожуун сумузунуң демдээ-дир. Оон бо кас демдектиң бир хевири бар. Мындыг дедир кас демдек, ажык кас, дедир кас дээр. Ажык кас, база дедир кас. Бо дээрге ооржактарның. Мында безин ылгалдыг шей. Ийе. Ам ооржактар ийи аңгы-ла болгай. Ийе. Кедээ ооржак, иштии ооржак дээр. Бо дээрге кедээ ооржак, бо иштии ооржактар-дыр. А кедээ ооржактарның мындыг турган. Хүрээлиг кас дээр ону. Долгандыр. Бо хүрээлиг кедээ ооржактарның Чогум кас дээр демдектиң чогум утказы кандыг чүвел? Кас дээр дыл бурунгу демдек, ол ам хүннүң хүртүзү деп болур деп. Ынчан тырыпкыланып турар. Тырыпкыланып турар. Хүннү көргүзүп турар. Хүн ышкаш. Хүннүң ол тырыпкыланыр аайы-биле ынчан чуруп каан ол-дур. Бурунгу демдек-тир бо. Ам ооң соонда бо демдекти колдуунда буддизм ажыглап турар. Буддизмниң бир ыдыктыг демдээ апарган ол-дур. Ында ам сес ыдыктыг демдектен бирээзи. Кас демдек сес, 32 ыдыктыг демдектен бирээзи кас демдек. Будда ам башкы, Бурган башкы бодарап кээрге, адыжында бо кас демдектиг бодарап келген деп чугаалар бар ийик чоп. Ийе. Ынчангаштың бо буддизмде-даа, оон бурунгу бистиң өгбелеривистиң черле ажыглап чораан, кас демдек деп-даа ажыглап чораан демдээ-дир ол. Ыдыктыг демдек-тир. Черле ыдыктыг чораан. Бурунгу үеден-не бээр ол ам. Дээрде хүннү, хүнге чүдүп чораан агай. Ийе. Хүннү база дагып, хүннүң ылгавыр ыдыктыг демдээ-дир. Ийи дугаар мындыг демдек бар. Мону мажыыр, моолдар мажыыр азы дыргак дээр. Азы ланзы дээр. Бо салчактарның демдээ-дир. База буддизмде ажыглап турар бо демдек дийин. Оон ханам эңдерик чижээлээрге бо мындыг демдек бар-дыр. Курбулчун деп адап турар, ону чок болза үш адыр, үш адыр курбулчун деп-даа адаар, арбак деп-даа адаар мону. Бо база бир демдек. База хүн бе? Азы? База хүнден. Үш, чүгле үш ындыг адырлыг. Оон мону үш адыр бут деп санаар. Ожук ышкаш. Ожук база дийин бо. Бо силерниң Тыва төптүң бир демдээниң бир хевири-дир. Тыва үндезин культура төвүнүң демдээ ындыг-ла болгай. Арбак, ооң ады арбак дээр, чок болза арбак деп дем, орустап болза коготь дээн. Дыргак, куш дыргаа дээр. Оон ийи дугаар ады үш адыр дээр, үш адыр. Үш дугаар ады курбулчун, то есть моол, то есть база үш адыр дээн. Курбулчун. Ийе. Оон ханам хөй-ле демдектер бар. Чижээлээрге бо база бир ыдыктыг демдек-тир. Шындаал. Шындаал дээр. Бо там үш эртине дээн. Чандымань, моолдап болза чандымань, Чинтамани дээр. Буддизмниң бир демдээ, ам бо бурунгу демдектиң бо үш ожукту как раз бо демдек илередип турар демдек. Шындаал дээриңерге, тывавыстың оюну бар чоп, даалы, хорул. Ол оюннарда ол шындаал дээр сөстү ажыглап турар болур чоп. Бо чүвениң ады шындаал. Ону кээп турар ышкажыл. Ол сөстүң бичии өскээр шанмань дээр, ол аъдының тыважыдыр адаар ол, шындаал дээр. Чанмань дээр, Чинтамани дээн ол-дур. Чинтамани дээрге ам бо буддизмде улуг үш эртине дээн. Эртине даш-тыр. Оон-даа ханы, чижээлээрге, мен санап көөрүмге, 50 ажыг ындыг хевирлер бар бо. Тыва аймактарның ол таңма демдектери.